Dans le livre The American Discovery of Europe de Jack D. Forbes, vous trouverez une liste non exhaustive de nombreux voyages et de bateaux ayant dérivé sur les côtes de l'Europe, notamment les îles britanniques, les Gaules et la péninsule ibérique. Les migrations des anciens Américains vers l'Europe de l'Ouest a donné naissance à des populations autochtones européennes d'origine amérindienne. Dans le livre de David McRitchie, Ancient and Modern Britons, dans le volume 1 et le volume 2, nous trouvons aussi la mention de clans et de tribus écossaises, irlandaises, ainsi que la Grande-Bretagne, ayant la peau brun-marron, donc mélanisée, telle que l'homme de Cheddar, qui a les yeux bleus et la peau bronzée. Nous apprenons que ces populations mélanisées ont fondé les dynasties royales des pays d'Europe